è alta. Cioè, ma voi da ma me non va di c'è col suo. Io un po' mi sento tutte se lo parla molto così. Ma va, per la problema. Ma c'è ma è mo lux dice bel budo, ma parla di tutti dice bel sono che. Te la passi con la bel tono. Cioè, c'è una missione da. Vai un scocco nel quarto le cotte sono. Ma con piccale qua. Oh, allora mi piava sta lautara. Sa vis cosa sa colm seta colm diamond colm seta teemant mitte väikest vaid seda kogu siis sa saad mingi pool miljonit võtta. Siin on 500 000, aga sa pead saama, sul peab väga lucky olema. Oh, 150 000 sain! Ära tegin! Me räägime ta... Jiri kurat, sa ei sega! Peterburil, meil on ikka vahe sees ikka nagu, kui neil on kõne hakkab vahe. Ei, no point on see, ei, noh, neil on 47 miljonit. Vaata lihtsalt, vaata, vaata. Kas te saate tämmi ka sellest või? Ei saa. Või mitte väga. Ta saab nagu kohe tagasi. Puuduta. Tule mul lennuk ise ka lennu lakki. Pellaritega ennast. Oh no! Oh wait, sa kadusid ära. Ei ma... Beyblade! Ootam. Siin on natuke. Mis sa seal all teed? Ma olen mekaanik. Hüppa ja siis mida siis? Ma olen ideata. Hüppea ära. Oota, ma tulen hooga ja siis hüppa. Tai, simi, lihtsalt Drake. Lihtsalt Drake, siis ma ei tea, mis mul mingit suitsakas tulema seal. Oha. Okei, lähme kaja perega, lähme kui see lennuk katki läheb. Siin saab ees istuda. Ei, sa saad ees istuda. Ma läksin kõrval istuma. Oi, oi! Mis see? Äikare. Mis mürik see oli? Äikare see, jah. Minu prosal oli enne, aga mul ei olnud. Aa, minul nüüd... Siin juba lapsed võtate ikka peale. Oi. Mis sa välja lendasid? Mis see müring, et? Siim ei pauta. Huvitav, et ei näita seda mappi peal. Kui see minu jah? Okei. Oi, kõrge. Oh, ma saan veli kohtiriga. Praadis peal meenid on the best. Tule välja nüüd. Siimu helikopter kakadriibumees, kakadriibumees, kakadriibumees. Siimu helikopter. Mingi aja arvita on see. Mul on vaamus helikopter. Mulle. Aa, see ongi seal lihtsalt. Ei, ma ei rõhna. Oi, bled! Ta tuleb välja ja midagi huvitavat on juhtunud just. Timene lennuk. See on helikopter.
Läks just kuskil sisse ka või? Nende on kaksid tõned. Saame, näe, näe. Näed, siin on see kuradi maa. Maja. Okei, okay. Bye! Vaata. Mis sa minu ekraani peal tegid? Oi vabandust, oi vabandust, oi vabandust. Oi vabandust. Oi vabandust. Oi vabandust. Ma sain selle raha või? Ei saanud, mõtetu. No see on imaani see kuradi ma... Hummer. Ma pakun, et... ma mõtlesin... see kõlas nii hästi. Ma ei kujuta ettegi, kuidas ta mul kõlab, kui ma teen seda. See on väga hea. Järgmine reede me ootame juba seda uut seda mängurules momenti vaata. Kus kaks venda mingi aastma hoog. Mul on see hard mode on soolas võitakse mingi aasta otsa. Vaa. On üks küsimus, on üks küsimus, ei küsimus, ei küsimus. Ei jõuta. Siin. Mis seda mõtsingi? Oda, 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 ära tee olda. Puta maa. Me las venia quedar? Lo vi hace poco. Si. Näed, niimoodi käib see. Kuna alguses veel kullaks? Kuhu ma tulen, ma ei oska. Aga miks sa sõimad, Siimu? Mida Siim nagu teinud on nii paha? Siim, kuhu sa lähed? Tule siia. Kus te oled? Vaata, kus ma olen. Vaata seda vaikest asja. Näe, enne ma tulin sinna, siis ma sain sõimata, et ma sinna tulin. Kes te sõimas siin? Prosa juurest ära, sellepärast... Konkreetse prosa just ütles, et on täielik i... Why don't you blow me? Kas see nüüd see... Persmedes või? Ei, see on... Persmedes. See tegi nii hea välja ekraanil. See on krusika taskus tõllu. Niimoodi ei tehta. Aa, bounty või? Hello! Ah, sul on friendly fire maas või? See ei pisi jää sulle. Ma pean lüüsima kopsit. Oh, sobit! Nice air, nice air. Mis mina süüdi olen? Ma ka ei tea, ma olen siin mingi maniakiga autos lukus ja panid seal asjad mind maha lõst nagu. Elistame muu Lesterile. Ma mingi lendan laiali ja praegu elistame Lesterile. Pääske mind palun selle hullu käest! Oi oi! Tõra politsi, fuck! Ta vend lendas kuradi Haapsalus omadega. Nii, seis palun, politsei. Okei, ma jään seis. Politsei käsib teil...
tule, maandasid ka ju, päris hea. No nii. Tšau.